Haere mā, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te hepetoma ʻāpī monirē, 14 nō te ʻāvaʻe nō Tiurai, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Terā mai te mau upoʻo parau tāpeʻahia mai nō teie pō. Ananahi e iritihia ai te utaraʻa taʻata nā niʻa i te pahī ra ia Apetahi Express mai Faratea, haere atu mai Papeʻete, ʻōpuaraʻa teie nō roto mai ia Tuania Degage i te matahiti 2022 ra, ʻōpuaraʻa tīaʻihia e te huiraʻatira nō te mataʻeinaʻa. I teie poʻipoʻi, piri te 3000 taʻata tei tāpapa atu e mātaʻitaʻi i te porotēraʻa 14 nō Tiurai i te aroā Pouanaʻa ʻOpa, ʻāreʻa i te fenua Farāni ʻua tupu atoʻa te ʻōroʻa 14 nō Tiurai i te aroā Champs-Élysées, ʻua porotē atoʻa te mau tamariʻi Tahiti. E mai te mātauhia i muri mai i te heiva i Toʻatā, e iriti atoʻahia te heiva nui Tuifara i niʻa i te marae a Rahurahu. Inanahi nei te pupu Mano Hiva tei faʻatara mai i tā rātou ʻori i niʻa i te marae. Tumu parau o tā tātou e tuatāpapa mai tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ʻo Fabien Dinard, peretiteni nō te Fare Upa Rau. Terā hoʻi mā nō te iritiraʻa i teie veʻa nā tātou, mai tāʻu i faʻahiti atu na i roto i tā tātou mau upoʻo parau ananahi, i te ārea nō te hora 5 i te poʻipoʻi, te pahī ra te Apetahi Express e haʻamata ai i tōna tere mātāmua roa nō te uta i te taʻata mai Taravao, haere atu mai Papeʻete, te auraʻa e faʻaruʻe te pahī i Faratea i te hora 5 i te poʻipoʻi. ʻŌpuaraʻa teie e feruri-ātea-hia mai e te faʻatere nō te taiete ʻo Tuania Degage, ʻōpuaraʻa tīaʻi maoro atoʻahia teie e te huiraʻatira nō Tōʻa o te Rā e tō Hitiʻa o te Rā. Tumu parau rā teie haʻapaʻohia mai e Davidson Bennett. Rave rahi taʻata tei faʻaau i tā rātou nei titeti nō teie nei tere mātāmua o te pahī ra a Apetahi Express, mai Faratea tae atu i Papeʻete. Tē tīaʻihia ra 500 horopātete nō teie nei tere mātāmua, tere teie i tīaʻi maorohia e te nūnaʻa nō te mataʻeinaʻa. ʻOia mau, ʻua tītau atoʻa vau tāʻu mau fētiʻi ʻa tere mai i Taravao nei, e rave mātou te pahī i teie mahana piti i muri nei. E ʻua ʻoaʻoa roa rātou, terā ia tāʻu haere mai i teie mahana, titeti nā rātou pauroa. Rahi te mau ʻohipa i rave rūhia e te tahi taiete ravehī i te pae o te mau hāmaniraʻa uāhu. I teie mahana ʻua oti ia ʻohipa, e nehenehe ia tā teie nei pahī e 67 mētera i te roa, i te tau atu i niʻa i te uāhu nō Faratea. Parau mau, ʻua oti te ʻohipa i teie mahana. Mau pou toru tane tā mātou i tāmau rū nō teie nei taiete Apetahi Express. I muri mai, e tāmau ia mātou i te mau pou 50 tane. Hora 5 te ʻaʻahiata te faʻarevaraʻa o teie nei pahī, 1 hora 15 miniti te roa nō te fano atu ia i Papeʻete, hora 4 e te ʻāfa i te ahiahi, te pahī ra ʻa hoʻi ai i Faratea. Fāriʻiraʻa taʻa ʻē tei faʻanahohia nō te tāpaeraʻa ia i te uāhu nō Papeʻete ā mahana piti, fāriʻihia ʻoutou e te tahi pupu hīmene e te hōʻē pupu ʻori, fāriʻiraʻa nō te iritiraʻa ia i teie rēni pahī ʻāpī. Tau i tā tātou tumu parau, mai tei mātauhia i te mau matahiti atoʻa, te 14 nō Tiurai, ʻōroʻa hanahana teie e faʻanahohia i te fenua nei. I teie poʻipoʻi ʻua tupu teie ʻōroʻa i te aroā a Pouanaʻa ʻOpa, ʻua porotē mai te mau nuʻu faʻehau ānei, mūtoʻi, ʻua ʻāmui atoʻa mai te mau pupu ʻori nō te heiva i teie porotēraʻa. Piri i te 3000 rahiraʻa taʻata o tei tāpapa e mātaʻitaʻi i teie porotēraʻa. ʻŌroʻa taʻa ʻē mau rā teie, inaha, ʻia au i te faʻahitiraʻa a te peretiteni Macron inanahi nei, ʻua tātaʻi piti te tāpura faufaʻa a te nuʻu i te fenua nei. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Aroma Teritia i niʻa i te mau hōhoʻa a Laure Philibert. Mai tei mātau-noa-hia ana i te 14 nō Tiurai, nā te nuʻu i ʻōmua mai i te porotēraʻa. Mahana teie e haʻafaufaʻahia ra te rauraʻa o te mau ʻāmaʻa e vai nei i roto i te nuʻu. Tauatini tiʻahapa rahiraʻa rātou i ʻāmuihia i porotē mai i teie poʻipoʻi nei. Te nuʻu faʻehau e tā rātou mau rāveʻa e rave rahi, te mau mūtoʻi e tā rātou mau mauhaʻa, te feiā tupu hea auahi, e pāruru nei te nūnaʻa i mua i te mau ʻati e rave rahi i te mau mahana atoʻa. ʻUa hau i te 3000 feiā mātaʻitaʻi i ʻāmui mai nō teie ʻōroʻa. Mea ʻoaʻoa roa te fārereiraʻa i teie mahana, e te parau hoa, e parau huiraʻatira nō Pōrīnetia. Terā ia teie mahana, mea nehenehe roa. ʻŌroʻa nō te 14 nō Tiurai 2025 teie, niuhia i niʻa i te haʻamaraʻaraʻa o te mau rāveʻa pāruru a te nuʻu, mai tei faʻahitihia nei te peretiteni Macron, inanahi nei, i niʻa i te faito 64 miriā moni euro, ʻua tātaʻipiti tāna tāpura faufaʻa, e fānaʻo atoʻa ʻo Pōrīnetia teie mau rāveʻa ʻāpī. Hōʻē Guardian e vai nei i teie mahana i ō tātou nei e noaʻa mai e toru Falcon 50. Hōʻē pahī manuā hiʻopoʻa tahito e vai nei i teie mahana e noaʻa mai e piti manuā ʻāpī roa. E maraʻa atoʻa te nūmera o te mau faʻehau i niʻa i te faito 230 faʻehau i te hopeʻa matahiti 2030. 2030. I muri i te porotēraʻa a te nuʻu, nā te mau pupu ʻori i Hiva vaevae mai, rātou ʻo tei tataʻu atu i te heiva i Toʻatā, e ʻia rātou i te aroā Pouanaʻa a ʻOʻopa, e hura atoʻa atu i mua i te hui mana. Rāveʻa nō te faʻatūʻatiraʻa i te peu tumu i roto i te ʻōroʻa o te 14 nō Tiurai a te nuʻu. ʻŌroʻa hanahana, e tei tupu maite, tā tātou e ʻoaʻoa nei, inaha ʻua faʻaōhia te parau nō te hiroʻa māʻohi i roto i teie ʻōroʻa, tāʻu e faʻahiahia nei, tāʻu e haʻamāuruuru nei i te tōmitera teitei, nōʻu nei, mai tōʻu hua māʻitiraʻahia, e ʻia tītau manihini ia vau e haere mai, e mai te peu tei niʻa vau te tua o te fenua, e haere hoʻi mai ʻo vau, nō te mea ʻōroʻa teie nō te tiʻamāraʻa o te fenua Farāni, e taʻata hiaʻai nei te tiʻamāraʻa, e haere mai hoʻi vau. ʻO te vāhi taʻa ʻē ia o te porotēraʻa nō te 14 nō Tiurai nō teie matahiti, ʻaita te parau nō te peu tumu i tuʻuhia i te hiti, peu tumu faufaʻa roa nō te uʻi ʻāpī o teie fenua. E mea faufaʻa roa nō tā tātou mau tamariʻi, e tā tātou mau uʻi ʻāpī, e a muri aʻe, e ʻia nehenehe rātou ʻia tāpeʻa te mau ʻohipa, mau haʻapiʻiraʻa o tā te mau feiā paʻari i vaiiho mai nō rātou. I roto i teie ʻōroʻa o te 14 nō Tiurai nō teie poʻipoʻi nei, e iva rātou mau taʻata ʻo tei haʻafetiʻa-atoʻa-hia nō te ʻohipa o tā rātou i rave mai nō tō tātou fenua. I roto i teie ʻōroʻa, ʻua faʻaroʻo-atoʻa-hia te manaʻo o te peretiteni Moetai Brotherson i niʻa i teie faʻaauraʻa i tuʻurimahia piti mahana i teie nei, ʻoia hoʻi te Accord de Bougival, i roto i te hau nui e te mau pupu poritita nō te fenua Taratoni. I te manaʻo o te peretiteni nō te hau fenua Moetai Brotherson, tītauhia faʻatura i te manaʻo o te pupu poritita, ʻāreʻa te manaʻo o te mono peretiteni nō te tāvini huiraʻatira Anthony Géros, ʻaita te manaʻo i taui, tītau i te tiʻamāraʻa o te fenua, ʻāreʻa nō te peretiteni a Here ia Pōrīnetia Nicole Sanquer, mea tiʻa nā roto atu i teie faʻaauraʻa e tītau atoʻa i te manaʻo o te huiraʻatira nō te fenua Taratoni. Tā tātou e faʻaroʻo mai tō rātou mau manaʻo e toru, uiuihia e Laure Philibert. E ʻohipa teie nā tō Taratoni, nā mua roa, ʻeiaha tātou, ʻeiaha paʻi ia nā tātou e haere faʻataupupū teie faʻanahoraʻa. Tāʻu noa mai inanahi ra, ʻua taiʻo maite vau teie parau faʻaau, parau ia Accord de Bougival. E ʻua tuatāpapa atoʻa tāʻu mau ʻaivānaʻa te pae o te ture. Tāʻu e nehenehe e parau, e ʻere teie te hōʻē faʻaauraʻa e faʻatiʻamā te fenua. E tē vai ra te tahi mau vāhi maitaʻi i roto, ʻeiaha tātou e parau ē ʻaita, ʻaita e vāhi maitaʻi, tē vai ra te tahi mau vāhi maitaʻi, te parau nō te ihoraʻa taʻata, tā mātou i tautoʻo noa na, te parau nō te citoyenneté, e pēneiaʻe e rāveʻa teie nō te pārururaʻa, te ʻohipa nō tā tātou mau tamariʻi, e te parau nō te pārururaʻa atoʻa te fenua. Tāvini huiraʻatira mea raraʻa maitaʻi tōna manaʻo, tā mātou hinaʻaro te tiʻamāraʻa o tō tātou fenua. ʻAita tōna tātararaʻa e taui ra, e tae roa mai i teie mahana, maoti rā te tītauraʻa i te tāʻatoʻaraʻa o te mana hope, ʻia hoʻi mai i roto i te rima o te feiā faʻatere o teie fenua. Mea ʻoaʻoa, nō te mea ʻua tūʻati te mau pupu atoʻa i niʻa iho i terā tārimaraʻa. Terā rā, e nehenehe e parau ē tē vai ra te mau tuatāpaparaʻa i mua i te huiraʻatira o te fenua Taratoni. Nō te mea ʻua tārima rātou hōʻē accord, hōʻē tūʻatiraʻa, e tē tītau nei te huiraʻatira ʻia tuʻu tā rātou manaʻo atoʻa i niʻa iho i terā tumu parau. Faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te ʻōroʻa 14 nō Tiurai, ʻōroʻa o tei faʻahanahanahia i Raʻiātea, ʻōroʻa tīaʻihia e te huiraʻatira tei tāpaparahi atu e mātaʻitaʻi i te porotēraʻa a te mau mūtoʻi, te mau faʻehau tūpohe auahi ānei, te mau tāʻatiraʻa tūʻaro, tāʻatiraʻa tōtiare, nā reira atoʻa hoʻi te mau pupu ʻori e te vai atu ra. ʻUa tupu teie ʻōroʻa i niʻa i te tahua Fare Matie, porotēraʻa tei ʻāpeʻe atoʻahia atu e tō mātou hoa pāpaʻi veʻa, Jessica Doucet. Mai tei mātauhia i te mau matahiti atoʻa, ʻua ʻōmuahia mai te ʻōroʻa nō te 14 nō Tiurai nā roto i te hutiraʻa reva, ʻua ʻāmui mai te mau tiʻamana i niʻa i te tahua Fare Matie. Te faʻanahoraʻa rahi ra nō teie ʻōroʻa, te porotēraʻa ia i niʻa i te purōmu nā Tei, 1200 mau taʻata tei tāpurahia. Mai tei mātauhia hoʻi ia, haʻafaufaʻa hoʻi ia tātou terā taiʻo mahana, 14 nō Tiurai. Mai te peu e faʻanahohia mai te mau faʻanahoraʻa mai teie. Haere mai hoʻi tātou faʻahanahana te reira taiʻo mahana. ʻĀ, e mea faʻahiahia roa, ʻa tahi nei au ʻa haere mai ai i te porotēraʻa i Raʻiātea nei. ʻUa porotē atoʻa mai te mau faʻehau tūpohe auahi nō te tauraʻa manureva nō Raʻiātea, ʻaita, mea faʻahiahia roa. Nā te mau mūtoʻi ʻoire e tā te hau, nā reira atoʻa te faʻehau tūpohe auahi i ʻiriti mai i teie taʻahiraʻa, haere mai ai te mau tāʻatiraʻa tūʻaro, tōtiare e rautua, ʻua hura atoʻa mai te mau pupu ʻori, te mau pereʻoʻo faʻanehenehe iho ā rā tei tīaʻihia e te huiraʻatira. ʻĀ, e mea ʻiʻeʻiʻe maitaʻi, mea au hoʻi ʻia ʻite teie huru faʻanahoraʻa i Uturoa nei. Terā noa rā ē, ʻaita paʻi rahi roa tā tātou pereʻoʻo faʻaunauna. Te reira aʻe rā, ʻua haere mai te feiā itoito te rave te pereʻoʻo faʻaunauna, mau pupu ʻori iho ā rā. Mea nehenehe roa ʻino. C'est bien. C'est joli. Ça change un peu. Mai te tamariʻi tae atu i te feiā paʻari, i au i te nahoʻa taʻata tei tae mai, ʻua riro te 14 nō Tiurai ei ʻōroʻa faufaʻa roa i Raʻiātea. ʻŌroʻa teie faʻahanahana atoʻahia e te reira i te fenua Farāni, rave rahi mau faʻanahoraʻa o tei faʻaineinehia mai, te mea rā tā tātou e tāpeʻa mai, ʻua faʻaʻite mai te mau tamariʻi Tahiti i te tahi haka hou ʻa tupu ai te mau porotēraʻa. Mau tamariʻi teie o tei tere atu i te fenua Farāni nō te tītau ia i te tahi mau tōroʻa ʻohipa pāpū maitaʻi. Terā hou tātou ʻua fāriʻi mai ai tā tātou manihini, mai tei mātauhia i te mau matahiti atoʻa i muri mai te heiva i niʻa i te tahua Toʻatā, tītauhia te tahi mau pupu hīmene e ʻori i niʻa i te marae Ārahurau nō te heiva nui Tuifara, ʻiritihia i te mahana māʻa ra e te pupu Hei Tahiti, nō te pae o te ʻori, e te reo hīmene, faʻaotohia mai e Reo Papara, e ʻere teie i te hōʻē tataʻuraʻa, nō te haʻafānaʻoraʻa i te tahi pae o te huiraʻatira, tei ʻore rātou i tae atu i niʻa i te tahua nō Toʻatā, nō te mātaʻitaʻi i te heiva nō Tahiti, faʻanahoraʻa teie tārenahia i te mau hopeʻa hepetoma atoʻa tae roa atu i te 26 nō Tiurai i muri nei. ʻĀreʻa inanahi nei te pupu ʻori Mano Hiva, e te pupu hīmene tamariʻi Tīpaeruʻi, tei faʻatara mai i tā rātou peu e faufaʻa tumu atoʻa i niʻa i te marae Ārahurau nō teie pō ra. E tāpeʻa mai tātou i te parau o te hōʻē tamahine Paniora, Maria Lope te iʻoa ia o teie nei ia tamahine, 10 matahiti ʻoia i te tīaʻiraʻa e ʻori te heiva e i niʻa atoʻa i te marae Ārahurau i teie mahana, ʻua tupu tāna moemoeā. Fārerei-roa-hia atu ʻoia i te taime faʻaineineraʻa e tae roa atu i niʻa i te marae Ārahurau, e rarahu mahaʻa. Mai te fenua Paniora, teie pōtiʻi i te moemoeā noa ra i te faʻaō iāna i roto i teie pupu ʻori mātauhia e ana nō Mano Hiva. Ça fait 10 ans que j'attends ce moment. 10 matahiti tōʻu tīaʻi noa ra i te ʻori nō teie heiva, e teie nei te faʻatupu nei au tāʻu i hinaʻaro. ʻA tau ʻāvaʻe ʻo Maria i te tūtava noa ra nō te tāmau i te mau ʻapa, hāmani i te mau ʻahu ʻori, e tāpapa i te mau faʻaineineraʻa ʻori i te pō. En général, c'est un rêve d'être ici. E moemoeā teie nōʻu i te taeraʻa mai iō ʻoutou, rāveʻa teie nō te haʻapaʻari maitaʻi i tōʻu ʻite nō te ʻori Tahiti, e ʻōpere atoʻa vau tāʻu i haʻapiʻi i tōʻu mau hoa, tōʻu ʻutuāfare, tāʻu mau piahi, ʻia hoʻi anaʻe vau i te fenua ʻāiʻa, mea rahi tāʻu i haʻapiʻi i ʻō nei, i roto ānei rā i te parau nō te hāmaniraʻa ʻahu, e te reo atoʻa. I niʻa i te marae Ārahurau i Paea, ʻo Maria i ʻōpani roa ai tōna tere i Tahiti nei. Terā tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Fabien Dinard. Fabien, ʻia ora na. ʻIa ora na, Juliano. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i tā tātou e te pō, mai tā i faʻahiti ana i vau matara, teie heiva tuifara i te marae Āraurau, nehenehe paha e parauhia Fabien, e ʻere i te ʻoaʻoa nei nō te mau taʻata tei ʻore mātaʻitaʻi i te mau pupu i roto i te heiva i Tuaʻata. ʻOia hoʻi, mea rahi te taʻata ʻaita i roaʻa tā rātou tīteti nō te haere mātaʻitaʻi i tā tātou heiva. E teie te tahi rāveʻa nō rātou nō te haere mai mātaʻitaʻi i teie mau pupu. I muri mai i te heiva i Tuaʻata, e ravehia teie faʻanahoraʻa, mea nāhea te faʻanahoraʻa nō te māʻitiraʻa i te mau pupu paʻi haere atu i niʻa i te marae? ʻUa māʻiti anaʻe teie mau pupu, i roto hoʻi i te tāpaʻoraʻa mai teie mau pupu ia rātou i roto i te heiva, ʻua māʻiti mai mātou e rave teie mau pupu hura tau. E nō te pae o te hīmene, teie mau pupu, te mau pupu tuiroʻo. ʻUa hinaʻaro atoʻa mātou ʻia faʻaroʻo atoʻahia te mau ʻoto rau, te ʻoto te Raromataʻi, te tarava Raromataʻi, te tarava Tahiti, e te tarava Tuhaʻa Pae. Tuhaʻa Pae. I roto paʻi i teie faʻanahoraʻa, e aha te taʻa-ʻē-raʻa paʻi e Fabien, ʻia ʻori, ʻaore rā ʻia hīmene ʻoe i niʻa i te marae, e i niʻa i te tahua nō Tuaʻata? E, mea rahi taʻa-ʻē-raʻa nō te mea ʻua oti te tataʻuraʻa, ʻaita terā mea taiā i roto i te mau taʻata ʻori, i roto i te mau rohi pehe, haere mai rātou i te marae, te ora mau faʻaʻārearea nō te tuʻu, e tē vai atoʻa teie mau taʻata haere mai mātaʻitaʻi, tē peʻe iho roa ia rātou, nehenehe roa e tāpeʻa te more, ā? E roto atoʻa teie vāhi, e mea nehenehe parau e, mea faʻaʻeahia roa ʻia ʻori ʻoe i niʻa i te marae Āraurau. Tē vai ra te mana. Tē nehenehe parau tē vai ra te mana. Fabien, mai iā Maria Lopez tā tāua i ʻite nei, te tamahine nō te fenua Paniora, mea rahi atu ā te mau taureʻareʻa tamahine tamaroa, e tere mai nei ʻo tātou nō te faʻaō i roto i te mau faʻanahoraʻa, e ʻohipa mātau atoʻahia teie i teie mahana. E ʻohipa mātau hoʻi, e tītau hoʻi rātou e haere mai i roto i teie mau pupu hura tau. E tē vai ra te mau faʻatureraʻa atoʻa, e tē nehenehe e rave noa e tāʻu hinaʻaro, te nūmera tāʻu hinaʻaro. E te rahi roa e 10 taʻata, nō te pae rāpae mai, nō rāpae mai, haere mai. E fāriʻi hoʻi te mau pupu teie mau taʻata, ʻua ʻite rātou te ʻori, mea ʻite hoʻi te ʻori haere mai, e tē vai ra hoʻi te faito. E mea tei faʻaʻitehia, moemoeā teie nā rātou i haere mai e ʻori i tā tātou heiva. E mau taureʻareʻa teie, e fare haʻapiʻiraʻa ʻori tō tā rātou i te ara. E, tē vai ra, tē vai ra. Mea tē vai te mau rā, mau mātaro maitaʻihia, nō te mea, ʻua upoʻotiʻa atoʻa rātou, e haere mai rātou te rē i roto i te mau tataʻuraʻa nā te ara. E, Fabien, e piti hopeʻa hepetoma e toe ra, nō te mea e ʻōpani teie faʻanahoraʻa i te taiʻo 26 nō teie ʻāvaʻe. E ʻōpani nā Te Maeva, e ʻōpani teie, e ʻo mea tamariʻi mataʻi nō te pae o te hīmene, e ʻōpani mai. Teie hepetoma i muri nei, nō te ʻori o Tamariki Pōrani, e ʻo Tamariki Rapa, te hīmene. Nō te hīmene, e nō te pae o te ʻori atoʻa o, e, moe iāʻu. E, mea. Te reira mau pupu, ʻua tāpaʻohia te reira mau pupu, te auraʻa. Te Vaitai, te Vaitai. Te auraʻa e piʻi te taʻata haere mai, tē toe ra te mau tīteti, te mau pārahiraʻa. E rā, e maoro roa, nō te mea teie e piti e hautiraʻa i teie hepetoma, hopeʻa hepetoma. ʻAita e pārahiraʻa, ʻere te tahi mau taʻata haere mai ʻua pau te pārahiraʻa. Nō te mea te faʻanahoraʻa, Fabien, mea ʻaufau, ā? E, mea ʻaufau, e 2000 farāni, ā. E ʻimi mātou te tahi rāveʻa e tuʻu faʻahou te tahi mau pārahiraʻa, nō te, ʻia ʻoaʻoa te mau taʻata e haere mai. ʻIa ʻō te taʻatoʻaraʻa. ʻIa ʻō. Te tahi uiraʻa taʻa ʻē roa teie, e Fabien, ʻua faʻaroʻohia te parau nō te faʻaʻāpīraʻa paʻi i tā tātou fare ʻupa rau, tātaʻi ānei te tahi mau vāhi, tei hea tōna parau i teie mahana? E, tē vai ra terā tītauraʻa ʻia faʻararahihia tā tātou fare ʻupa rau, nō te mea ʻua rahi roa te mau piahi e haere mai ai. ʻUa neʻineʻi roa tā tātou te fare ʻupa rau. Tei roto noa rā mātou i te māʻimiraʻa i te tahi tāpū fenua. Tāpū fenua, e. Nō te... Nō te taime ʻaita e ʻitehia? ʻAita, ʻaita. ʻAita, māuruuru maitaʻi, mai te peu e ʻite-noa-hia atu te tāpū fenua, faʻaara mai ia mātou, nō te haereraʻa atu e tāviri i teie nei tumu parau. Māuruuru maitaʻi, Fabien. Māuruuru maitaʻi. ʻAita atu e poroʻi ra, faʻaitoito maitaʻi. Māuruuru. Tarahoma, faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te heiva i teie tapera'a mahana tē faʻarevaraʻahia te parau nō te tataʻuraʻa faʻahoro tīmau rāʻau, e nō te taime mātāmua roa ʻua faʻatupuhia teie tataʻuraʻa i te ʻārua Pouanaʻa ʻOpa, e ʻere faʻahou rā i te ʻāua tiare nō Paʻofaʻi, inaha, e mea taʻa ʻē te tahua i te ʻāua tiare ʻia faʻaʻauanaʻahia i te purōmu nō te ʻārua Pouanaʻa, e nehenehe atoʻa ia te feiā mātaʻitaʻi e pārahi i niʻa i te mau pārahiraʻa e faʻataʻahia nō te porotēraʻa 14 nō Tiurai, mai tā tātou e ʻite mai ra i niʻa i te mau hōhoʻa, e tē ʻore tātou te hoʻi faʻahou mai i niʻa i te tumu parau ananahi ia pō. Tarahoma, nā te parau e faʻahope i tā tātou veʻa nō teie pō nei, i roto noa maʻa taime iti, nā Vaimiti Erlo e haʻapaʻo mai tā tātou veʻa reo farāni, fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini, e taʻa ʻē tātou i niʻa i teie pupu hura ava tau, Taimana Rau nō Moʻorea, ʻaita atu tāʻu poroʻiraʻa ia ʻoutou, ʻia maitaʻi te ʻāruʻi mai te peu te tāmāʻaraʻa, tāmāʻa maitaʻi, te aroha ia rahi, pārahi.